mangluhod kita. Orimos naong murag munggos, iampo nato ang mga binuhat nga way paris nga nagsigilag hulat, sa mahimo nilag uyab apan hantod karon wa pay nakaplag. Sabat mga abat, study first, kay bata pa masuko si mama o papa. Naay gaabay-abay og manguyab na unta, apan nalisang kay gituslok magbulpin nga way tinta. Maldita kayo ka girl, maldita kayo ka girl. Sigig post, sigig yaw-yaw, saba kayo sa Facebook. Lantaran gibalandra nga sila single pa. Ang uban naghilom na, wala nagilaay. Kay gibalikan na di ay, kay nakauyab na di ay. Nahuman nalag eskwela, apan wala gihapon nakaprangka. Sa dugay na nga gikaibgan, naunhan na hinuon sa uban. Mangita sa trabaho, aron na ay pambayad sa sugo. Kadako sa sweldo mapalit kung unsay gusto, apan ang tawong nagustuhan haskang garbusuha ug wala siya naangayan. Dili mapalit ang gugma, pero katagig miyo kay basig madalara. Daghan ng gairing-iring apan walay napilian, kay dili ganahan sa relasyon nga fling-fling lang. Wala ganahi, kay kini tapulan og tambay nga gapadako lang sa tiyan. Gustong uyabon adunahan nga gwapohon, intelento, talentado og dili tarantado. Ambisyosa ra kayo ka girl, pamilin po. Ang edad nilapas na sa kalendaryo, apan tamili lang gihapon kaayo. Bisan siya paning duolon og puyokon, magdili lang gihapon. Ayaw og kabalaka, kay sa luto pwede ka pa. Ni edad nag 40 pamilya gakabalaka na, kay maglisod daw mag-anak kining gurang na. Okay ra na ti, kay life begins at 40. Dali rang masuko og dali rang biklon, bisan way rigla sigilag sa puton, halos kontra na tanang pag-umangkon. Ayaw anate, muabot ra lagi nate, basta pag-ilis lang pirmi sa imong pante. Iuban na itawon ang buhok, apan wa pa jamo uyab bisan usa ka buok. Naghulat lang gihapon sa tukmang panahon. Pangilog na oy. Nahimo ng senior citizen, apan wala pa gihapon na halin. Nagsugod, nagsumba, ballroom og lambada, para ang panit muhugot pa. Pensyonado na, ayaw kumpiyansa kay pangwartahan na ka. Nangunot na lang ang panit, wala gyud nakatilaw og langit. Sa tumang pinaabot, wala gyoy nakasabot, og karon ang lawas gipanuhot. Matulog og sayo, para dili sa puton og maglabad ang ulo. Unta hatagan na kami para wala nay maalkansi, para sa matag gabi na ay kaugay-ugay pirmi. Ugay-ugaya ang iring nga nagnisi. Way but anay, way pugsanay, kaming mga single pwede pang magmingle, bisan dili na mukilig o mojingle, bisan walay pares pwedeng maabot ang happiness, kay kung kami makorner o wala na ika-answer. Importante buhi. Amen. Tarayag, manlaki na ta. Sige. Oh. Tunya.